إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرءوف رحيم. وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور. لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acá gorídde añár murubbiyane edom ókkol, hususan añár ustad, yar fore ar zedún niki dase Tafsirul Quranil Kerimor dase adó ókkol asó, Allah Taalar fozol adde korom loi beggín bissaha wal afiya asó buli. Allah Taala beggínor dase sehet adde afiyot rakí, koumi milli hédmotor dase mozid anjam dibolla buli toufik douk. Aijja añí abar onorar samne 22 nombor sura, sura Hojor tinnúa ayat, yani 65, 66, 67, e tinnúa ayator tafsir loiyóre házir óiyi. Foila cúrur mazé óibo de torjoma. Hé, noile añára sai ehón zibá 65 nombor ayat asé, e 65 nombor ayat ibár torjomaré sai. Te 65 nombor ayat óilde ibá ya, ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض إلى آخره, mani, إن الله بالناس لرءوف رحيم foijjonto ri. Ayat ibáre añára sailé sair tukura gorí faijjum. ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض, ekkán. والفلك تجري في البحر بأمره, duiyán. ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه, tinnán. إن الله بالناس لرءوف رحيم, sairgán. Sairgán tukura goijjí, mani sair part goijjí. Torjomaré dase part hísabe gorá zaibo. Hé noile añára sai, foila nomboror part, ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض. E part ibár torjoma óibo de, tuñí no dekó né, cúba sára hotá Allah Taalaye za kessú zobinor mazé asé hín beggúnore hoó de tuáñre dase tabedari gorí diyé de tuáñrar. Tuáñrar tabedari gorí diyé de yián no dekó né. Abar hoi, e part ibár torjoma óibo de, tuñí no dekó né Muhammod, yáni manúic ókkole no deké né, tuáñra no dekó né. Yokinan, cúba sára hotá de Allah taallaye tuáñrar formabodar tabedarí, tuáñrar muwafaka gorí, tuáñrallá ódo ódo gorí diyé, ziín niki zominor maze za kessú asé ín bekkúnoré. Yar fore dusra part, والفلك تجري في البحر بأمره. Ar no dehónne tuáñra no ókkolóre, héndilla but ókkolóre dassé tuáñrar tabedari gorí de félaiyé. Ze no but hín doriyar maze dassé surator sáte joldir sáte sole Allah taalar hukum loi. Yar baade tin nombor part óilde, ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه. Yar baade Allah taallaye hoódde, tuáñra no dehónne Allah taallaye asmanoré kibáfe dassé rukí raikké, dóri raikké. Zobinor maze foronottín. Allah taallar hukum sára. Allah taallar hukum sára zominor maze foronottín Allah taallaye kibáfe dassé asmanoré zominor uore foron na, zominor maze bái foronottín dassé rukí raikké. إن الله بالناس لرءوف رحيم, sair nombor part. Cók cúba sára hotá de, Allah subhanahu wa taala manúic ókkolór aró dassé bicí normi bortau goróya ar bicí rahám goróya. Há, noóile bekkúnor torjuma eddúr óibo ehón. Guñça ayator torjuma de, tuáñra no dehónne, cúba sára, cók cúba sára hotá Allah taallaye musákhkhor gorí diyé. Mani tuáñra zeén mone hoó héen gorí faro fán gorí diyé, tuáñra tabedari gorí diyé, za kessú zominor maze asé. Ar no adde but ókkol ziín fanír uore sole de asé, híinoré dassé Allah taallaye musákhkhor gorí diyé, ziín joldi gorí, joldi báfe sole, tuáñttú zeén mone hoó gorí salai faro, doriyar maze Allah taallar hukum loi aró dassé. Yar baade asmanoré Allah taallaye kibáfe rukí raikké zominor maze géri foronottín, bái foronottín. Allah taallaye zetodin ejazot no de hétodin. Hode Allah taala cúba sára hotá maincólla bóli bicí normi bortau goré, norom báfe héndilla bortau goré ar bicí rahám goré. Yar fore dusra nombor ayat, وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور. Yar baade Allah taalaye dusra nomboror maze ziba ayat ainné ibar torjoma, mani háñt nomboror, وهو الذي أحياكم. Allah uwá no ni, zibaye tuáñrare ki goijjé, foida goijjé, zinda goijjé. Foila murda accíla, ente zinda goijjé. ثم يميتكم, yar baade tuáñrare mari félaibo. ثم يحييكم, yar baade tuáñrare abar zinda goríbo. إن الإنسان لكفور. Hode cók cúba sára hotá de, manúic ókkol ziín asé, manúic zati ziín asé, ín bekkúne bicí bicí nacukur goróya, bicí bicí nacukuri goré hode íne. Yar fore ayat tin nomboror ayat, ziba 67 nomboror ayat. Íbar maze Allah taalaye hoódde, لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه. Toi ayator torjoma óibo de, لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه. Allah subhanahu wa taala hoitó sádde, fottekgwá ummotolla bóli hode, añí hode mukoror goijjí, mani dóri diyé hode, ekkán ekkán din, ekkán ekkán córiyot tarálla bóli. هم ناسكوه, tará híanor uore amol goré. فلا ينازعنك في الأمر. Bos, ai Muhammod, tuáñlla honíkkattí dase zogora gorónnan, tuñí honíkkalla zogora gorónnan ói no fare, honíkke tuáñlla zogora no gorón sa, tuñíyo no goijjó. E córiyotor mosala maze zai aró. وادع إلى ربك. Tuáñr zimma óilde tuáñra dase, tuñí dase, tuáñr porwardigarir ká taráre dawot do, إنك لعلى هدى مستقيم. لعلى هدى مستقيم, tará tuáñlla zogora goilló no goilló, tuñí dawot diyat táko, إنك لعلى هدى مستقيم. Kiyólla, tuñí óilde zorur sída hedayotor maze asó, tuñí zibá dase córiyotor maze asó, ibá óilde tuáñr zibá niki dase din asé, yián óilde dine mustakim, sirate mustakim. Yián óilde sída din, yiánor maze honó fensús nái, yiánor maze honó giya nái. Yárfore añára zai, e foóila nomboror zibá ayat asé, ibár mazé duwággua alfaz, hínor tahakikor ikká. Zen niki foóila nomboror ayator mazé, ألم تر أن الله سخر, lafzó سخر uggúa aiccé. سخر يسخر تسخيرا, ibá babe tof'ilottí madda óilde سخر. سخر taskhírottí aiccé dé. E taskhíror mani ki? Taskhír, ibár mani óilde تسهيل الانتفاع بدون مانع. Taskhíror mani musakhkhor gorón. سخر يسخر تسخيرا, ibár mani óilde musakhkhor gorón. Musakhkhor gorónor mani añára hoilé tuáñr muwafaka gorí donir, tuáñr muwafek gorí donir, tuñí zendilla mone endilla estemal gorí faron. Híbar motolob óilde, eçé mufassirin ókkole lekédde, تسهيل الانتفاع بدون مانع. Honókkan mane sára, honókkan dassé rukawot sára, tuñí dassé zominor mazé za kessú asé hín bekkínottún entefare asanir sáte hásil gorí faron. Héntolla ayator motolob óilde, ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض. Ai Muhammod, ortát ai manúic ókkol, tuáñra nodehón né, Allah Taallaye cubá sára hotá de, Allah Taallaye zedún niki zominor mazé asé, hé cisín bekkínoré honó mane sára tuáñra entefa hásil gorí farodde, héndilla asán gorí diyé de noní. Tuáñráre honó mane sára zominor mazé zedún cis ókkol asé, hín bekkínottún nafa hásil gorónnaráre asán gorí diyé de tuáñra nodehón né, motolob óilde endilla. Ar uggúa lofz aiccé de, ويمسك السماء. يمسك، إمساك. أمسك يمسك إمساكا. Imsak mani الشد, bañdí rakón, rukí rakón. Ibá yó taskhíror bútore uggúa taskhír. Mani Allah Taallaye kibáfe asmanoré dassé zominor mazé báñgi foronor tiyaró, báñgi foronor tin bañdí raikké, rukí raikké. Halake zominor mazé honó asman loi aró zomin loi honó kúñça nái, honó thúni nái. E thúni sára ettottor asman ókkoloré Allah Taallaye kibáfe musakhkhor gorí bañdí raikké. Héntolla أمسك يمسك إمساكا, ibár mani óilde musakhkhoror mani. Ibár mazé arekkána gorí sakhkhoror tiyaró ibár mazé aró mozid mani asé de, híbaré musakhkhor gorónor fúañti fúañti ebbe bañdí aró musakhkhor gorí raikké fán. Hétolla, yáni taskhír adde imsakor dormiyanor mazé zibá munasaba asé, híanoré aró ebáfe buzái dite gile aró beci buzá zaibo. Eckalot cokolor mazé zaiyóre buzáile aró cúndor buzá zaibo. Yar mazé ekkán gura gorí eckal gorá zaibo de. ألم تر أن الله سخر, lofzó taskhír aiccé. Híyar fore aiyóre ويمسك zibá asé, ibá óilde imsakottí aiccé. Toi ehón eckal óibo de, imsakor atof sakharar uore keéngorí goilló, mani sakharar de taskhír adde imsakor mazé honó kisime honó munasaba asé né? Munasabot sára imsakor atof taskhíror mazé keéngorí goilló, endilla ekkán kiyé eckal gorít fare. Hétolla buli يمسك، أمسك يمسك إمساكا, zibá imsak asé, يمسك السماء imsak ibá, سخر يسخر تسخير, e سخر لكمor taskhír loi aró hondoró munasabot tán hoitó sádde óite gile, ebáfe hoiyúm. Mani سخر يسخر تسخيرا mani taskhír goron, muwafaka gorí don. Asanir sáte entefa hásil gorí fare de héndilla gorí don, honó mane sára. Hén tóile híanor motolob óibo de, Allah subhanahu wa taala zominor mazé za kessú sis asé hín bekkúnoré tuáñra asanir sáte hínottún entefa hásil gorónnan asan gorí diyé. Toi ويمسك السماء mani, يمسك السماء imsakor mazé taskhíror mani entefa gorónnan asan gorí diya hoddé hían asé. Kintu arekkán muzid asé de, e asman ziyán asé, yíanottú tuáñra entefa hásil gorónnanoré tuáñrare honó mane sára asan gorí diyé de, bañdí dóri aró. Honókkan thúni sára, honókkan dase endilla dase kúñça sára, zominor maze báñgi foronottú aró rukí rakíyaré dase ki gorí diye, tuáñra asmanottú entefa hásil gorónnanoré asán gorí diyan hoódde. Héen óile sakhara yusakhiru taskhir, sakhara lakum zibá asé íba loi, amsaka yumsiku imsak, wa yumsikus samaa hoódde íba loi aró munasab óile héddur. Dinúwar maze manúic ólolla bóli entefa hásil gorónoré asán gorí diye. Kintu foóila zibá de sakhara lakum ma fil ardi zibá asé íbar maze entefa gorónnanoré asán gorí diye, tuáñr muwafaka banai. Kintu yumsikus samaa maze zibá asé íba zominoré báñgi foronottú aró, báñgi foronottún asmanoré musakhar gorí diye, doromor mozbut gorí Allah taalaye bañdí aró. Toi héen óile ar eckal uán no foribó. Keén? Yumsikur ataf sakharar uore keéngorí goríba? Kella eckal no foribó de, sakharar de yumsikur dinúwar mani, taskhiror mani. Kintu sakharar tiyarot dase yumsikur maze ekkán muzid mani asé, ziyánor maze sokto gorí ziyán soktir mani asé hoóde. Ekkán hotá yíanot hoói faijjum, yumsiku kella ainné héçe, wa sakharas samaa hoói no faittó né? Asóle híbar maze muzid mani ainné de kella hoitó sailé, zominor maze zedún mohlukat ókkol asé, híinottú aró asman, asman cóo ar zedún niki héçe mohlukat ókkol asé, híin kuwotor etebare, jasamotor etebare, ze honó etebare híin boro. Zominor ziín niki mohlukat ókkol asé, híin uínor etebare dase cóñço. Híinolla hétolla bóli asé, en uggwá lofzó nai de, zibáye mana híinor muwafaka loi aró buzá. Kintu asmanor maze, asman cóo zedún mohlukat ókkol asé, híin zettór maze azim, híin óilde mohlukate azima zettót óiye, hétolla híinolla loi en uggwá lofzó ainné, zibáye mofhumoré bec gorí buzá, zibáye mofhumoré sóktir sáte buzá. Hétolla íbar maze sakharar uottú yumsiku aní aró dase, taskhiror fúañti fúañti muzid manaré buzá de héndilla uggwá lofzó ainné de. Yar fore aiyóre asé Raufun Rahimun. Raufun zibá asé íba mubalaga siga, rafutunottún. Yáto sifote mucabbaha siga. Sifote mucabbaha siga, híbar mani óilde Raufun, híba en uggwá sifot de, zibáye dase mohlukat ókkolottún, mani bonda ókkolottún ziyán hoctho bictho asé híanoré dase firai aró asani ade hén ekkán tokaza goré de sifot. Héntolla Raufun mani Allah taala cúba sára manúic ólor sáte endilla dase asanire aní doiya, hítar hañsé honótte dase hoctho bictho no aiyé. Hoctho bicthoré firai aró manúic híbar torfóttun, híbar hañsé dase asanire, híbar hañsé dase, híbar bálaire aní de de. Héndilla ekkán normi bortao goróiya sifot, yián hoóde Rauf. Rahim hoóde, ibáye dase, yián óilde wasfun minar rahma, yián óilde rahmotor wasfo. Ibá óilde en ekkán sifot, Rahimun, yián en ekkán sifot de, ziyáne dase nafare tokaza goré. Mani Rahim mani en ekkán sifot, ziyánor zoriya dase, ziyán honikka honikkare goille, zare goijje talla beci nafa nafa ó. Mani nafar muhtaj, héndilla dase, híte nafar uzu dase tawajju de dóite gile, híbar uore honikka rahámot goijje mani, goiyake dase nafar zibá muhtaj asé, nafar ikka zibá ehtiyajor maze fori, manúic íbattún nafa hásil óde, hén ekkán nafar tokaza goré de sifot taré hoóde Rahim. Te mutamuti Rauf, Rahim, iín diniyan dase Asmaye Husnar bútore uwá. Te tóile ayator maze aiccé de, "Innallaha binnasi la raufur rahim", mani becók Allah taala manúic ólor sáte dase ebáfe pec aiyé de, zene hítattún honó tokolif tar hañsé no táke, tar hañsé dase héndilla bálai ókkol, héndilla dase nafa ókkol tar hañsé hásil óde ebáfe. Héndilla Rahim, tar hañsé Allah taala dase te ze cizor muhtaji, muhtaji ziyán asé, tar muhtajila ziyán asé, híyan tar hañsé aní de de, mani tar nafa, tare nafa bokc de de, héndilla ekkán sifot. Honikka honikkare rahám goijje mani en ekkán sifotore zahir goijje de, Ze sifotor zoriya zar uore sifot yián zahér goijjé, manúic íbattú nafa hásil óiye motolob óilde endilla. Yar fore añára sai ayator munasaba. Agor ayat ókkolor mazé Allah taalaye nizor bondar uore neyamot ókkol ziín niki goijjé dé asé, híinor toskara soillé. Toi ayat ibár mazé aiyóre yó ódode neyamot ókkolor zikir gorédde. Albatta agor neyamot ókkol ziín asé híin ek dóronor, e ayator mazé zibá neyamotor zikir gorér híin arek dóronor. Kintu min jumla neyamotor bútore ayat ibár mazé yó neyamotor zikir gorédde. Hé hísabe agor ayator mazé yó, ayat iínor mazé yó neyamotor zikir gorédde hétolla bóli, hétolla bóli bekkín neyamotor zikiror taátor mazé aró bekkín loi aró uggúa uggúar mazé munasabot asé. Yar fore añára tofsirot zai. Ayat ibár mazé Allah subhanahu wa taala hoitó saádde, "ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض" إلى آخر الآية. Allah taalaye siga anedde, "ألم تر", tuñí no dekó né? Yáni, ai Muhammod, tuñí no dekó né? Ortát insán ókkole no deké né, manúic zati ókkole no deké né? Ze taráre akóle solim diyé, duniyair ham bekkín gorí farer, fol no banai, nizolla nuksan óde honó ham no gorér. Toi hítara no deké né? Tarfore etebar kella no gorér? Tadabbur, tafakkur kella no gorér? Allar wahadaniyotor uore daste tará iman kiyá no aner? Cúkor kiyá no gorér? Hé, noóile ekkán hotá iyót hoó zaibo de, "ألم تر", ibár mazé eggúa istifham goijjé, istifham inkari. Mani, tuáñra dekí baade yó no dekó fán gorí kella tuáñra deikkó de no ni? "ألم تر" mani tuáñra no dekó né no, tuáñra deikkó de no ni, no dekó fán gorí kella roiyó? Etebar kiyá no gorór? Motolob óilde yián. Te ekkán hotá iyót aibo de, Allah taalaye tuáñra no dekó de no ni, héen hoi istifham kella goijjé? Tuáñra iín bekkín deikkó de no ni? Allaye saitó bóli eén hoi faitto, "وقد رأيتم أن الله سخر لكم", eén hoi faitto. Mani tuáñra tahakik deikkó, Allah taalaye tuáñralla eén eén goijjé de héen hoi. Héen no hoi ar "ألم تر", tuáñra no dekó né kella hoór? Asóle hotá óilde Allah taalaye istifham ibá gorí aiccé de, istifhame inkari, mani tuáñra dekí baade yó etebar kella no dekór, no dekó fán gorí kella roiyó? Héen hoi aró tarár zibá gófolote kosir asé, tará beci dasse gófolote amikor mazé beci murhai dasse, gófolotor mazé fori roiyé de héen tin tulíbolla bóli dasse istifhame inkari loi aró dasse hotá hoi ainné de. Jobke hotá yián, "وقد رأيتم أن الله سخر لكم", héen hoitó bóli buzá no zaitó. Zeén niki añárar maincé hoó, yián no dekós niki loi kiyá no folos? Héen hoó. Hé zagar mazé eén hoi faitto de, yián deikkó de no ni no los kella héen hoi faitto. Kintu yián dekí baade yó no los kella héen hoónottú aró, yián tui no dekós de né, no kiyá los, héen hoón nan yián óilde mubalaga. Héen dóile mubalagar uore hamol gorí aró Allah taalaye istifham loi aró kalam yián ainné. Mani, tará beci murhai dasse, gófolotor mazé fori roiyé de, hénti tulíbolla bóli siga óilde "ألم تر" ibá munaseb. Hétolla bóli "ألم تر" ibá aní aró Allah taalaye taráre tombi gorédde, tuáñra eén gófolotor mazé kella fori roiyó, hálake tuáñra no dekó niki iín, deikkó de no ni, dekí baade yó kella no dekó fán gorí roiyó. Héen hoi sóktir sáñte hoi aidde. Héen óile yián mazé zibá istifham goijjé, istifham ibá inkari. Mani tuáñra deikkó, dekí baade yó no dekó fán gorí de yián tuáñra boro jurum. Taratori uzu ói zaile ói zagói, noóile hóbor asé, héen hoódde. Héen óile kúlasa ayator tofsir óilde, "ألم تر أن الله سخر لكم". Mani tuáñra zani faijjó de no ni, ai akel ókkol, ai insán ókkol, Allah taalaye cúba sára tuáñralla bóli dasse, Héndilla zin zobinor mazé hín bekkúnore tuáñrar tabedari gorí diye, musakkor gorí diye, tuáñra hínottí nafa hásil gorónor mazé tuáñralla asán ofan gorí, asán torika gorí diye, torika banai diye. Zeén niki zobinor mazé januar ókkol asé, gas gusól ókkol asé, nahár ókkol, doriya ókkol asé, aró oinno sis ókkol, ziínor híkka tuáñra muhtáj, tuáñrar háyatore baki rakónor mazé, e dóronor sis iín tuáñra bekkúnolla buli asé, Allah taala ede asé musakkor gorí diye, yián tuáñra zani faijjó de no ni? Tarfore yó kiyólla tuáñra sóir uore no aiyór? Yárfore aró hoiyá edde, Allah subhanahu wa taala ede asé tuáñrar nafa hásil óibolla buli héndilla no ókkol, héndilla jahás ókkol, fanir uore ziín sole, hín bekkúnore Allah taala jari gorí diye, musakkor gorí diye, Allah taalar hukum loi, Allah taalar erada loi, Allah taalar ezin loi aró. Yárfore aró hoitó saádde, Allah taala ede asé asmanore kibáfe de asé tíya gorí raikké, ruki raikké, zobinor mazé geri foronot, aró zobinor mazé báñgi suri foronot. Ze ruki rakár zoriya, ze de asé héndilla sibi dóri rakár zoriya, asman asmanor zagat táki egói zobinor mazé no forer. Zodi foitto buli, ziín zobinor mazé bekkún hálak ói zaitoi. Zodi Allah taala saito buli, ejazot dito buli, héttor mazé zobinor mazé de asé asman fori aró de asé, héndilla tamam zobinor mazé za kessú asé hín bekkúnore hálak gorí felaito. Yárfore hoitó saádde, "إن الله بالناس لرءوف رحيم." Cúba sára hotá de Allah taala manúic ókkolor sáte de asé beci rafot loi aró aiyé, mani beci normi bortau gore, tarattí nafa hásil de hé dóronor sis de asé taralla muhaiya gorí de, Rahim, ar taralla Allah taala beci Rahim. Zeén niki yar agottí za kessú gorí aiccé hínor zoriya bekkún buza za. Hén óile kúlasa tofsir óibo de, ai Muhammod, ortát ai insán ókkol, akel ókkol, tuáñra to iín bekkún zano. Zani baade yó tuáñra de asé no zana fán gorí kiyólla roiyó, tuáñra de bekkún zano, tuáñra zani faijjó. Iín bekkún Allah taala de asé tuáñrar de asé faidalla buli, tuáñrar giyalla buli, héndilla zobinor mazé za kessú asé hín óitin, héndilla doriyar mazé za kessú asé hín óitin, asman óite asman só, asmanor uore za kessú asé hín bekkún tuáñrare nafa foóñsaibolla buli Allah taala musakkor gorí raikké. Zodi Allah taala hín bekkún híyar hélaf zodi goittó buli, januar ókkolóttu tuáñra entefa gorí no faittá, tuáñrare Allah taala de asé hálak, hínor zoriya hálak goráito. Ar cécar ókkol loi, héndilla doriyar mure tuáñra solafira gorí no faittá, Allah taala musakkor no goittó buli, tuáñrare doriyai dhufai mari felaito. Héndilla de asé, ziín niki de asé, no ókkol, héndilla jahás ókkol sorór, iínor Allah taalar ejazot musakkor no táite buli, tuáñra iínore honódin bebohár gorí no faittá. Ar asman zobinor sombonde Allah taala zodi tuáñralla buli musakkor no goittó buli, tuáñra zobinor mazé honó uggúa jandar, honó ekkán zobinor mazé sis asé, iín borabor tái no faittó, asman geri aró de asé, bekkúnore furai dite. Iín bekkún Allar torfóttun tuáñrare niyamot ókkol, niyamot ókkol diyé de, iín bekkún dekí ar de zani aró honó kisima tuáñra etebar kiyólla no gorór. Yárfore añí aró ayat ibár mazé uggúa jumla, yáni, "ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه." E ayat ibár ze tukra yíanor sombonde hás gorí illa biizni, zibá niki illar baade biizni aiccé. Ibár sombonde Allama Jumale hoitó saádde, Jumal wala hoódde, illa biizni ma zibá mustasna asé, ibá de mustasna mufarrok. Mustasna mufarrok zodi hoódde óile, mustasna mufarrok hoódde ibá to kalame gaire mujamor mazé wake ói fore. Toi añára dekídde eçé de asé, kalame mujamor mazé wake óiye. Kiyólla, "ويمسك السماء أن تقع على الأرض", e ziyán asé, illar agottí yían óilde kalame mujab. Kalame mujabottí mustasnaye mufarrok wake no, kalame gaire mujabottí wake óde. Hé hísabe ibá mustasnaye mufarrok keéngorí wake óiye, yíanor sombonde ekkán hotá hoi aiccé. Toi hé hísabe añárattú age buzá foredde mustasnaye mufarrok haré hoó. Baçí gorí hoitó sailé istisnar aksam ókkolor mazé aró uggúa mustasna mufarrok asé. Mustasnaye mufarrok mani eén uggúa mustasna, Zibár mustasna minhu zikir no táibo. Ar zibá kalame gaire mujab mazé wake óibo. Hén tóile ibár zodi añára mustasna mufrad hoói diyé gile, ibá kalame gaire mujab mazé wake no de híyan dahá zar. Halake hé mustasna mufrad ibá. Tarforeyó kalame gaire mujab mazé kene wake no, en hoikán eskal goijjé. Hé eskalor juab di zadde, hoóde ibá mustasnaye mufrad. Kintu híbar agottí zibá niki ki asé? Kalam asé, illa biiznir agottí zekkán kalam asé, yián bozahér tuáñra sailé kalame mujabot dóilla lagedde, yián asól mazé kalame gaire mujabot óde. Kiyólla? ويمسك السماء أن تقع على الأرض mani لا يترك السماء أن تقع في حالة من أحوال إلا في حالة كونها متلبسة بمشيئة الله, héndilla. Hén tóile ibá, ويمسك السماء أن تقع على الأرض mani, ولا يتركها أن تقع في حالة من الأحوال إلا في حالة كونها، illa biiznir de, إلا في حالة كونها متلبسة بمشيئة الله. Hén tóile ويمسك or mani ولا يتركها، ولا يتركها. Hén óile endilla óibo diya. ويمسك السماء أن تقع mani ولا يتركها أن تقع في حالة من الأحوال. Hétolla يمسك ore zatte لا يترك loi de asé ki gorí félaiyum? Añára tawil gorí félaiyum, لا يترك zibá asé óile kalame munfi. Hé hísabe híbattí kalame munfi de hé etebare híbattí illa biizni istisnaye mufrad zibá asé íba wake ói faribó, honó osubida nái. Kiyólla istisnaye mufrad óite kalame gaire mujab ottí kene ore wake ói fore de. Hén óile kúlasa hotá óibo de, Allama Jumal walaye ziyán niki eskal zahér goijjé, illa biizni zibá asé íba istisna, mustasna mufrad, ibá de kalame gaire mujab ottí na wake ói foitto, ya kalame mujab ottí kene wake óiye, hén hoiyaré zekkán eskal goijjé, eskal híyanor dofi óilde, añára يمسك ore tawil gorí félaiyum. يمسك ibáre tawil goijjúm de, لا يتركها. Hén tóile, ولا يتركها السماء أن تقع. Hétolla de illa biizni mustasna mufrad or mazé honó osubida nái, kiyólla hétolla kalame gaire mujab ói giyé de. Yar fore añára dusra nombor ayator ekká nozor dháli. Dusra nombor ayator torjoma óibo de, وهو الذي أحياكم. Ar uwáye tuáñrare hoóde zinda goijjé, ثم يميتكم, híyar bade tuáñrare mari félaibo, ثم يميتكم، يحييكم, híyar bade abar tuáñrare zinda goríbo. إن الإنسان لكفور. Cubá sára hotá, sáf sutura hotá de, insán ól hoóde indase beci beci kufuri gorí ar nacukuri gorí ya. Ayat ibár mazé uggúa kafur lofz aiccé, لكفور lofz aiccé. Ibár tahakik óilde, ibá óilde mubalaga, ibá óilde sigaye mubalaga, mubalagar siga kaferor, kafer kufur. Mani beci beci naformani goróya, beci beci kufuri goróya ókkol. Toi itaráre إن الإنسان لكفور، إن الإنسان لكافر no hoi, لكفور mubalaga siga kiyólla ainné. Asóle zetará kufuri gorédde asé, hítarar kufuri óilde taannut loi aró, mani ducmoni loi aró, ducmoniré samne rakí tará kufuri gorédde. Héndilla hóddor mili aró kufuri gorédde, taannutan gorédde, mukabarotan gorédde, sina zuri gorí aró dase tará kufuri gorédde. Eéñte no zani, anzanor uore kufuri gorá yián cóñço. Kintu zani fúni sina zuri gorí, adawotan, enadan, taannutan zibá niki dase ki goré? Kufuri gorí, ibáre óilde boro kufuri. Hétolla buli tarár kufurire dase Tarár kuffariyotoré ella kafur buli hoiyaré neddúa. Añára zodi ibár tofsiror mazé zai de óite gile, foila cúrur mazé ibá loi agor ayat loi aró munasaba keén gorí sailé, munasaba óilde dura. وهو الذي أحياكم إلى آخر الآية. Ayat ibár mazé Allah taalaye neemotor zikir gorér. Insán zatire Allah taalaye nizor bondare hon dóronor neemot goijjé, neemotor zikir gorí aite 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 de asé ekkán óite ekkán. Foila ekkán hoiyé, foila híyar bade híyar bade hoite hoite neemotor anuwa ókkolore bodoli aite aite ehón iyót aiyar asé ebbe neemot uzama ziyán asé yían. Hókkolottú aró boro neemot ziyán asé híyan loi aró de asé céc gorér. Hókkolottú aró boro neemot óilde tuáñrare hoóde zinda goijjé de híyan. Abar tuáñrare mari félaibo, híyar baade zinda goríbo. Zinda gorí baade de asé tuáñrare ze zendilla mustahek, héndilla tuáñrare de asé bodola dibo. Eén hoi aró de asé, héndilla zinda goijjé de híyan adde, amotta kiyamotor din tuli aró tuáñrare zinda gorí, nizor de asé ajor ókkol, bodola ókkol dibo de. E neemot inor zikir gorédde. Yar agottí zedún neemot ókkol goijjé, híinar mukabelar mazé yián óilde neemot uzama, yattú aró boro neemot ar nái. Kiyólla, honó dorhás sára, honó ekkán de asé héndilla ariza pec gorá sára, añárare Allah taalaye zinda gorónor fore, Allah taalaye añárare rizik di, abar añárar moot de asé di aró, abar zinda gorí, nizor nizor bodola ókkol di aró, zare ziyót diya fore, ze ziyánor mustahek híyan dibo de, yián óilde boro neemot. E ayat ibár mazé neemotor zikir híyan gorédde. Kintu Allah taalaye hoódde, insán zatire edún gorí baade yó, insán zati óilde beci naformani goré, ar bútore beci naformani goré. إن الإنسان لكفور. Toi yar mazé hotá ekkán endilla hoó zaibo de. Allah subhanahu wa taala yar agottí neemot ókkol zikir goijjé, ehón céc foijjonto last ziyán neemot uzama asé yíanor zikir gorér. Toi neemotor anuwa ókkolore bodoli bodoli daháiye. Ín dahónor moksud óilde ki? E hotán buzáito saádde, cúkur gorónor mustahek honnúa, hókkor eteraf gorá kiyólla nozar, hókkor kiyá eteraf nogoró tuáñra. Mani e hotán buzáito saádde neemotor zikir ókkol gorí aró Allah taalaye hoitó saádde cúkur gorónor mustahek honikka no, aññí Allah taala ezzon así de. Tuáñrar asé bekkúnottún e hotáganor eteraf, ekrar gorá foribó de, e hotágan zubane hoó foribó de, Robbe hók óilde Allah taala, wahadaniyotor mustahek, touhide rububiyotor ekrar tuáñrattú hámaká gorón sa, yián dahái dedde. Kiyólla, ze Allaye tuáñrare edún neemot ókkol di faijjé, cúñçottí edde boro, cúñçottí boro foijjonto, borottí boro neemot, cúñçottí cúñço neemot, ar zedún zominor mazé, asmanor mazé, doriyar mazé asé, ín bekkúnore musakkor gorá, za kessú asé, tuáñrare ketalor mazé modot gorá, ín za kessú asé, ín bekkún gorónor motolob óilde, ín bekkún gorí fare de híba óilde Robbe hákiki, híbar cúkuriya gorónnan wajib, híbar de asé wahadaniyotor uore bekkúnottú iman anannan wajib, híbar touhide rububiyotore tuáñra de asé ki goríbolla buli, ekrar goríbolla buli, mani zaibolla buli, e dóronor hotá ín aiyér de. Toi motolob óilde, tuáñra Allah taalar cúkuriya goró goi, Allah taalar rububiyotor ekrar goró goi. Ar honikkar cúkuriya gorónnan dorkar nái. Ar honó uggúattún rububiyotor de asé honokkán ta honó ar honó hastir mazé yíanor héndilla gunjaic nái. Touhide rububiyotor tuáñra ekrar goró. Ayat ibár mazé arekkán hotá asé de, إن الإنسان لكفور. إن الإنسان لكفور. Allaye eén hoité hoiyó faitté hoóde. وكان الإنسان، كان الإنسان. Yáni Allah taala eén hoité faitto, وكان الإنسان كفورا. Insán hoóde bicí kufir goré héen faitto. Héen nohói ar asé horfe taakid, inna loi ar ainní. Te Allah taala héen kiyólla goilló, héen hoi zodi ki eskal gorédde óile, héttor mazé héen juab óibo de, yar mazé Allah taala ye jumlare, وكان الإنسان لكفورا hoi faitto, وكان الإنسان كفورا yó hoi faitto, kintu héen nohói, إن الإنسان لكفور hoiyé. Yáni horfe taakid loi ainní. Te híyanor juab diyum de, hoóde Allah taala ye hoitó buli, كان الإنسان لكفورا, eén hoi faitto. Héen nohói, إن الإنسان horfe taakid ainné de, goiyá ke eén hoódde. Kuffar ókkol ziín asé, ínoré munkoror zagar mazé utaijjé. Mani tará kufuri gorí baade yó, kufuri no goré fán gorí aró nizor kufuriyótore inkar goré dé tolla buli, taráre dasse munkor banai aró. Tuáñra kufuri gorí baade yó no goró fán gorí kiyólla roiyó, kufuri no gorór, no gorór, yáni tuáñra kufuri gorí baade yó kufuri no gorór buli kiyólla hoór. Tuáñra nizoré nize hók kiyólla buzór. Tuáñra kufuriyotottí inkar kiyólla gorór. Halake tuáñra de dasse be kufuriyotor mazé dhuppi asó. E híanoré buzáilla buli taráre muhátobe munkoror mazé utarai aró. Innal insana lakafur hoiyé dé. Ze hotágan, wa kanal insanu lakafura hoité buli buzá no zaito. Hétolla taráre munkoror zagar mazé utari aró. Allah taala ede asé, inna hórfe takik loi aró. Kiyólla munkororé hórfe takik ani aró de asé ki gorá za, tonbih gorá za. Yárfore añára hoiyúm de, innal insana lakafur mazé, al insan mazé zibá niki ki asé, alif lam asé. Ibá alif lam lit tarif. Alif lame estegraki. Kintu estegrakor dui kisim asé hoóde. Uggwá óilde estegrak hakiki, ar uggwá óilde estegrake urfi. Estegrak mani jami afradore camil gorí loi de ibá. Toi yánti estegrak óile zedún duniyar mazé asé, insán asé, ín bekkín naforman héen óiye. Kufuriyotor mazé mubtala asé héen óiye. Halake insán zati bekkín de no, mumin ókkol de hono kufuriyotor mazé mubtala no. Héndilla de asé, nobi ókkol de hono kufuriyotor mazé mubtala no. Tarfore innal insan mazé alif lam estegrak kiyólla lodde óite gile, hítarare to camil gorer. Toi añárar héçe hoibán de asé, ibá de asé, nizor de asé, ki hoó? Dúkule gairotti mane nor hoó deri. Kiyólla nobi adde mumin ókkol zetará Allah taalar cúkuriya gorar mazé táke, zetará Allah taalar de asé kufuriyotottí bout dure táke, hítarare camil gorí lor. Hétolla buli alif lam ibá tarifor loi, estegrakor loi, kintu de asé urfi ibá. Zeén niki de asé, Kuran Córif mazé, zagar mazé, "Fajumi'a as-saharatu li miqati yawmin ma'lum." Musa alaihissalamor zeéñtte de asé mukabela soler, héeñtte de asé Firaune de asé, tar de asé decór zedún niki de asé jadugor ókkol accíl, hín bekkúnore joma goijjé. Héen tóile ibár mazé as-saharatur mazé alif lam asé de ibá estegraki kintu urfi. Mani jadugor bekkín no, bec bákore joma goijjé de. Yá bec bák insán de asé kufuriyotor mazé asé héen hoódde. Yá to de asé alif lam ibátti de asé añára "Wa kanal insanu lakafur" hoódde, "Innal insana lakafur" hoódde ibáttin, insánor alif lam ibátti de asé, hás gorí mucrik murad loiyum. Hususan mucrik murad loiyum. Kiyólla Kuran Córif mazé hé doronor ayat aró giyé. "Wa yaqulul insanu iza mittu lasawfa ukhruju hayya." Sura Moriyamor mazé holla galeban. Ibár mazé "Wa yaqulul insanu", insán ókkole hoó hoóde, tamam insáne hoó, halake tamam insáne hoóde no. Ziín niki kafer ókkol asé, hítara hoódde. Hétolla tamam insán alif lam óileyo, zedún niki kafer ókkol asé, hín murad. Mani kafer ókkolore camil goronor mazé estegrak de. Héen tóile ibá goiyáke alif lam ibá estegrak óile ibátte añára hususan mucrik murad loiyum. Otóba alif lam ibá alif lam urfi, estegrake urfi. Otóba hás gorí mucrik murad, zeén niki asé, héndilla Kuran Córifor mazé aiccé. Tó húlasa hotá óibo de, ayat ibár mazé Allah taalaye neemot uzumaror zikir goijjé. Híyar fore aró insán ókkolore de asé, ziíne kufuri gorédde asé, ítarare munkoror zagar mazé zaiyaré de asé, inna hórfe takid loiyaré de asé, ki goijjé? Tonbih goijjé. Zeén niki dostur asé de, munkor ókkolore de asé, hórfe takid loiyaré tonbih gorar hísabe. Ar alif lam ibáre añára ki hoiyum? Estegraki hoiyum. Estegraki hoódde óitile jami insán de hono kufuriyotor mazé mubtala no hoile, añára hoiyum de estegraki ibá urfi. Zeén niki Kuran Córifor mazé aiccé, "Fajumi'a as-saharatu li miqati yawmin ma'lum." Eçé hono tamam jadugor dola goijjíl no, bec bák goijjí de. Yá yó bec bák manúic kufuriyotor mazé asé héen hoódde. Yá to añára alif lamottí al insanor mazé, al insanor mazé zibá niki ki asé, alif lam asé, al insanor mazé, híbattí hás gorí mucrik ókkol bekkín murad loiyum. Héen tóile mucrik ókkol bekkínore camil goronor mazé estegrak héen hoiyum. Zeén niki "Wa yaqulul insanu iza mittu lasawfa ukhruju hayya" hoiyé héndilla. Yárfore añára sai 3 nomboror ayat, zibá 67 nomboror ayat iriya. Toi ibár mazé Allah taala hoódde, "لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه." Toi ibár añára torjomaré sai, torjoma óde dura. Allah subhanahu wa taala hoitó sadde, fottí uggwá ummotolla buli, yar age giyé de ummot, ehón asé de ummot, ín bekkínolla buli, Allaye hoitó sadde, fottí uggwá ummotolla buli, añí hoóde córiyot, héndilla din córiyot hoóde mukorror goijjí. Ze din córiyotoré tará dase, ze din adde córiyotoré tará amol gorí za. Yáni Allah taala hoitó sadde, fottí uggwá ummotolla buli, añí hoóde din córiyot mukorror gorí raikkí, tará din adde córiyot híanor uore amol gorí za. "فلا ينازعنك في الأمر." Bas, tuáñr loi aró honó uggwá insane zogora nogorók, zogora nogoríbo, mane zogora gorana nozaibó, córiyotor mamelar mazé aiyaró. "وادع إلى ربك." Tuñí tuáñr Porwardigaror ikká tará, tuáñr Porwardigaror ikká taráre dawot diyat táko. "إنك لعلى هدى مستقيم." Becók tuñí dase zorur sirate mustakimor mazé asó, sida rastar mazé asó, sóhi córiyotor uore asó. Cómo kena gorí dase beci ói giyé goi, ei hísabe añí cóñçor mazé aizar goi. Foila cúrur mazé, yar mazé hotá hoindé torjomar fore munasabotor sombonde. "لكل أمة جعلنا منسكا" ayat óilde kalame mustanaf, e uggwá notun kalam cúru gorédde. Te kalam ibá ana giyé de, zin Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam zomanar mazé dase manúic ókkol asé, hínaré zojor goríbolla buli, hínaré dase dhañçibolla buli. Ze manúic niki adiyane samamiyar uore ki gore, amol gore, hítarare Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam munazat nogoríbolla buli. Tará ze córiyotore dase ki gorér, tamassuk gorí dóri roiyé. Nobi aiyónor foreyó córiyot íba tarálla zibá raikkílam, íbar uore tamassuk gorér, tará híbar uore baki roiyé. Ei híyan bála no de híyan. Ar hítarar goltire ezhar goríbolla buli, Nobi alaihissalam loi honó munaza nogoríbolla buli zojor gorédde. Yáni ayat ibá ainné de Allah subhanahu wa taalaye ziín niki agor agor adiyane samawiya din, mane asmani kitab loi aró fori, ziín niki Tourat, Injil loi aró fori roiyé. Hítara nobi aiyónor foreyó tará híinor uore tamassuk amol gorér, tará dase híin loi aró fori roiyé, ek hátkana bec kom óile nobi loi aró munazara goré, zogora goré. Hé zogora nogoríbolla buli taráre dase dhañçi dedde Allah taalaye. Tará zogora gorónnan, tará batelor uore, tarár dase golti de híanore ezhar gorédde. Dorporda agor ayat ókkol ziín giyé híin loi, iín loi, bekkín loi milai aró asé, touhidor uore taráre dase dawot der. Bekkínore age dóri zedún ummot ókkol age guzori giyé híinore touhidor dawot dil, ehóno touhidor dawot der, touhidor silsila ibá hámica asé, híyan dahádde. Kiyólla, yar agor ummot ókkolore zedún niki ki goijjíl, héndilla córiyot ókkol, héndilla monsok ókkol dil de asé, mukorror goijjíl, híinor mazé touhidor hotá aiccé, eçé touhidor hotá. Toi foittó zomanar mazé, foittó koumolla buli, zuke zuke córiyot ókkol diyé, zomana sai, koum sai aró alada alada córiyot ókkol diyé, touhidor dawot diyé de, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam zomanar mazé aró touhidor dawot dedde. Hétolla nobir zomanar mazé aró tará agor agor ziín niki ki asé, córiyotor uore tá accíl de hítara, nobir loi aró honó munaza gorónnan ki nái, dorkar nái. Zodi munaza goijjó de óile yián bála no óiyo, tuáñra goltit asó, héen hoi zojor gorédde. Héen tóile ayator munasaba óilde dur. Agor agor ziín ummot ókkol asé, hítarare ódode dase touhidor dawot dil, yá yó touhidor dawot dil. Yar fore Allah subhanahu wa taala ayat ibár mazé hoitó sadde, لكل أمة جعلنا منسكا إلى آخر الآية, mani Allah taala ete zadde fotteggúa ummotolla buli zin umome sabeka ókkol, yar agottí ummot ókkol guzori giyé de hínolla buli hode manhaj córiyotore thík gorí dil, tará hé bafe solto. Ehón añára kéyal gorí de óite gele, zeén niki dóro Musar zomana dóri, besote Musa dóri, besote Isa foijjonto ze zomana accíl, ibá mazé uggúa córiyot accíl, zibá Tourat, besote Isa dóri, besote Muhammod foijjonto zibá córiyot accíl bóille Injil. Yar fore besote Muhammod dóri zibá kiyamot foijjonto bóille Kuran. E Kuran zibá asé ibá, ibá óilde ahéri córiyot, ibá óilde bekkínor nasekh. Hé noóile Hozorot Musar zomana dóri Isa foijjonto zibá córiyot accíl ibá héto dinolla. Zomana híbar mazé ze koum accíl, ze manúic cín accíl, híinottún híbar uore amol gorónna lazem accíl. Zeéñtte Isa alaihissalam aiccé, híyar baade dóri híyar agor zibá Tourat accíl, híbar uore amol gorá no zaibó. Isar zomana dóri Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam zomanar mazé zibá niki córiyot diyé Injil, ibár uore amol gorá zaibó. Albatta Injile Touratoré tosdik goré, kintu goillé córiyot dase Tourator mazé ziín accíl bekkín mana no, Injile hoiyé de mana zaibó de kiyólla Injile Touratoré nosok goijjé. Héen tóile Isa alaihissalam dóri Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam ze zomanagán aiccé, hé zomanar mazé ze koum accíl híin bekkínottú Injilor uore amol gorónnan dorkar. Kiyólla? Híba, híin manúic híin bekkín Injilor dase amel ókkol, ar Musa no, Isa alaihissalamor dase ummot ókkol. Héen tóile goiyáke لكل أمة جعلنا منسكا hoódde, e Isar zomanar mazé ziín manúic accíl, híin óilde Isar ummot, hítaralla bóli ar Tourator honókkán dase monsok no táibo, Injilor dase tarattún, Injil taralla monsok ói zaibógoi. Híyar baade Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam mabus ónor fore kiyamot foijjonto zedún niki zomana híbar mazé manúic aibó, aiccé, iín bekkínolla bóli monsok óilde Kuran. Kiyólla Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam zomanar mazé zibá Kuran aiccé, Kuran hoóde ibáde baki zedún ar dine samawi asé, iín bekkínoré nasek goijjé, monsuk goijjé. Ibá óilde nasek, iín bekkínoré monsuk gorí félaiye. Héen tóile híinor uore amol gorónnan ar honó kisímme ki nái, sóir uore nái. Te ehón hotá yiántu buzá zadde, fotteggúa koumolla Allah taalaye alada alada dase monsok ókkol diye, tará híbar uore amol gorí farer. Te héen tóile Tourat walaye Tourator uore, Injil walaye Injil uore kiyólla amol gorí no faitto, Kuranor uore ki amol gorá forer, hotá ekkán yián aiyér. Hétolla bóli Kuranor mofhumoré buzá foredde. لكل أمة جعلنا منسكا mani fotteggúa ummotolla alada alada córiyot raikkí. Kintu zomana loi aró munhasor. Hítalla alada córiyot raikkí de ibá, zibá Musar koum asé ibálla alada córiyot raikkí, hotodin foijjonto? Zetodin foijjonto Isa no aiyé hétodin. Isa aiccé mottor dase, tará Isar ummot ói giyé goi, héen tóile Isar ummot ónor etebare Isar córiyotoré tarattú mana foribó. Ódode لكل أمة جعلنا منسكا óiye. Híyar baade Isar zomanar ze ummot accíl, Nobi alaihissalamor aibar age age zomana foijjonto tará Injilor uore amol gorónnan tarár uore lazem accíl. Kiyólla لكل أمة جعلنا منسكا de. Ehón zeéñtte Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam aiccé, tarár zibá niki Injilor dase córiyot accíl, híbar tará amol gorónnan dase thík no óibo. Kiyólla? Zomana keén ói giyé, céc ói giyé híba. Tourator uore de Injilor uore amol gorónnan zomana céc ói giyé goi. Ehón Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam zettót aiccé, Nobir zomanar mazé zedún niki manúic ókkol asé, híin Nobir ummot ói giyé goi. Héen tóile híin ummote Muhammod ói giyé, Muhammodi ói giyé goi. Ummote Muhammodi ódde óite gile, ummote Muhammodiyattún amol gorónnan zoruri, zibá córiyote Muhammodi asé íbar uore. Córiyote Muhammodi óilde Kuran. Aró Kurane zodi hítarar ziín agor agor kutub ókkol asé, kutube samawi ókkol, híinoré nasek monsuk gorí félai de óite gile, híinor uore de bilkúl amol gorí no faribó. Héen tóile hotá óilde eddur. Fottíggua koumolla zomana sai sai aró, nobi sai, zomana sai aró córiyotoré mukorror gorá giyé. Zomana híba céc ói zaile goi, nobi híba céc ói zaile goi, ar córiyot híbar uore amol gorónnan sóir uore no, híyan óilde batelor uore amol gorónnan óibo. Hé noóile nobir zomanar mazé aiyaró nobir córiyot zibá asé híba fottíggua koumottún amol gorá foribó, híba agor cé Tourat lof faiyé dé óilok goi, agor cé Injil lof faiyé dé óilok goi. Kiyólla, híba zettót mazé nobir zomana aiccé, híba nobir ummot ói giyé goi. Hén tóile ummote Muhammadiyar bútotti cúmar óiye. Hén tóile nobir zomanar mazé eggúa córiyot aiccé, córiyote Muhammadiya, híbar uore íbattú amol gorónnan dorkar óiye. Amol gorónnan dorkar ódde óile, hén tóile likulli ummatin ja'alna mansakan, fottíggua ummotolla mansok thík goijjé dé íba, zomana sai, nobi sai. Nobi híbar ummot ói dé óile, nobi híbar zomanaré lof faiyé dé óile, héttor mazé íballa eggúa alok córiyot. Mone goró foóila hoiyé, Musaré lof faiyé, Musar zomanaré lof faiyé. Hén tóile Musar zomanaré lof faiyé dé ziín ummot ókkol asé, ítarattún Tourator uore amol gorónnan zoruri. Isaré lof faiyé, Isar zomanaré lof faiyé. Híba mone hoilé Tourat lof faiyé dé, Musaré lof faiyé dé, manúic óilok goi, insán óilok goi, híba Isar zomanar mazé aiyóre Isar ummot ói zaibou goi. Isar córiyotoré mana foribó. Muhammad Mustafa sallam zomana lof faiyé. Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam zomanaré lof faiyé aró Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dase héndilla zomanar mazé aiccé dé óile Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam córiyotoré mana foribó, kiyólla híba ódode Muhammador ummot ói giyé goi. Yáni kúlasa hotá óibo dé, Allah subhanahu wa taala hoitó sádde fottíggua ummotolla bóli añí córiyot, aleda aleda córiyotoré mukorror goijjí, hé córiyot mozin tará amol goríbou. Héçe honó kisimma tuáñr loi aró zogora gorá nozaibóu. Motolob, ze zomanar mazé nobi zibá fathaiye, zomanar híkka sai, nobir híkka sai aró, hé zomanar mazé ze manúic ín asé, manúic ín óilde hé nobir ummot. Hé nobir córiyotoré tarattú mana foribóu. Zeén niki Musar zomanar mazé ze koum ín accíl, Musar zomanaré lof faiyé, Musaré lof faiyé, Musar córiyotoré mana foribóu. Isar zomanar mazé aiccé dé óite gile ar Musa zettót fúrai giyé, Musar zomanar zettót fúrai giyé goi, híte ar Musar zomanar ummot no táibou, híte Isar ummot ói zaibou goi, Isar córiyotoré mana foribóu. Kiyólla ummote Isa óiye dé. Yar baade huzuror zomanar mazé zodi aiccé dé óite gile, huzuror zomanaré lof faiyé dé óite gile, ódode íba huzuror ummot óibo, huzuror córiyotoré mana foribóu. Yían mani eén no de, Musar zomanar mazé uggúa córiyot lof faiyé, híba kiyamot foijjonto córiyot híbaré mani zaibou, Isar zomanar mazé uggúa córiyot lof faiyé, kiyamot foijjonto híbaré dase mani zaibou, hén no. Bolke motolob óilde, ze zomanar mazé ze nobiré lof faiyé, ze honó koume zomanar mazé aiyaró honó uggúa nobi lof faiyé, híbar córiyotoré tarattú amol gorónnan dorkar de. Híyar agottí nobi adde córiyot lof foggói otóba no foggói. Zeén niki Musar zomanar mazé Musar koume, Isar zomanar mazé Isar koume córiyot lof fail. Musa adde Isar. Kintu fore aiyaró nobir zomanar mazé zettót aiccé, híba nobir ummot ói giyé goi. Hán tóile híballa ódode Kuran zibá córiyot asé, híba híballa monsok. Hétolla bóli hoitó sádde, "فلا ينازعنك." Tuáñr loi aró tará honó kisimma mukabela, zogora no goríbou, tuñí yó no goijjó. Kiyólla, córiyot tuáñr íba tarattú mana foribóu. Tuñí taráre dawot do. Tuñí óilde sída rastar mazé. Yar mazé uggúa asé, cáne nuzul hísabe boyan goijjé. Kuffar ókkole asól mazé asé, mumin ókkol loi aró Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam asé uggúa mukabela goijjé, munaza goijjé. Kurbanir sombonde. Yáni kuffar ókkole hoódde, "Ai Muhammad, ai mumin ókkol, tuáñra hoóde Nize baze zibá zogoró híba hoó. Zibá Allaye dasse ki gorí félaiye, mari félaiye híba nohó. Mani murdar, honó januar nohó, tuáñra nize baze zogorái hoó. Halake Allaye maijjé dé híba hoónottí aró da hoónnan beétor. Tuáñra zibá mari félor híba hoónottí aró. Héng hoiyaré dasse, tará dasse ki goijjé, estedelal goijjé, zogora goijjé. Tuáñra Allar mararé nohó, nize mari aró hoó de yián de honó cúndor no. Toi iín to sual mochúr, hétolla iínor sombonde bec hoó no zar. E ayat ibár nuzulor sombonde, cáne nuzulor sombonde kiyé kiyé leké de. Hode kuffar ókkole musolman loi ar uggúa mukabela goijjé, munaza goijjé, endilla zobe sombonde, januarore zobe sombonde, e zobe gorí januar há de yíanor sombonde. Toi yíanor sombonde híkka icára gorí Allah taalaye hoódde, "Fala yunazi'unnaka." Córiyot agor gínor tuáñra amol no goijjó, ehón Muhámmodor córiyotor mazé, Muhámmodor córiyotor mazé zibá Allaye mari félai de murda asé, íba há no za, zibá Allar húkum mozin zogorai aró dase zoba gorá há, íba há za. Íbar uore tuáñrattú amol gorónnan kiná dorkar óibo. Toi en óile baçí gorí kúlasa hotá óilde, ayat ibár kúlasa óilde, foittí uggúa ummotolla bóli Allah taalaye córiyot raikké, córiyot híanor uore amol gorónnan dorkar. Tuáñra zaiyaré asé ammatta, endilla córiyote Muhámmodiyar mazé aiyaré asé ki no goijjó, munaza no goijjó, kiyólla híba tuáñrar córiyot ódde, tuáñrattú híbar uore amol gorá foribó. Kiyólla tuáñra to Muhámmodoré laf faiyó, Muhámmodor zomanaré laf faiyó, tuáñra agor nobiré laf faileyó, agor córiyot laf faileyó. Tuáñra ehón córiyot íba monsúk ói giyé de tólla bóli, Muhámmodor ummotor bútore cúmar óiyo, tuáñralla córiyot óilde Muhámmodor córiyot, córiyote Muhámmodiya sallallahu alaihi wasallam, tuáñrattú híbar uore amol gorá foribó, tuáñrattú honó kisímor ar zogora gorónnan gunjaic nái. Mani céc hotá óilde eddúr. Foittí uggúa ummotolla bóli aleda aleda dase córiyot mukorror goijjé, hé córiyotoré tará amol goríbo. Eén honór motolob buzá foredde nombor. Eén honór motolob mani yián noó de, Musar koumolla Musar córiyot mukorror goijjé, tará híbar uore kiyamot foijjonto amol goríbo, eén noó. Isar zomanar mazé Isar koumolla bóli córiyot mukorror goijjé, tará kiyamot foijjonto híbar uore amol goríbo, eén noó. Bolke ze zomanar mazé tuáñra nobi zibá laf faiyó, híba tuáñralla córiyot, híbar uore tuáñrattú ki gorá foribó de, amol gorá foribó de. Hétolla nobi korim sallallahu alaihi wasallamore ummote Musawi, ummote Isawiya, itará zodi Muhámmod Mustafa sallallahu alaihi wasallam laf faiyé de óite óile, zomana íba laf faiyé de óite óile, ódode taráttún córiyot óilde táiba Muhámmodor córiyote Muhámmodiyar uore taráttú amol gorá foribó. Honó nobi Musar zomanare, Musar córiyotoré laf faile kiyamot foijjonto amol gorónnan dorkar nái. Isar zomanare laf faiyé bóli, Isar córiyotoré laf faile kiyamot foijjonto híbaré amol gorónnan, zobke Muhámmodoré laf faiyé de óite óile, ódode Muhámmodoré kiyá za kiyólla tuáñra héñtte Muhámmodor ummot ói zaibói, likulli ummatin mani, likulli ummatin mani, ze foittí uggúa ummotolla bóli. Íba ze nobir ummot, hé nobir uore córiyotoré amol gorá foribó. Hán tóile Muhámmod Mustafa sallallahu alaihi wasallam laf faiyé de óite óile Muhámmodor ummot óiyo, Muhámmodor córiyotoré amol gorá foribó, honó munaza héçe no goríba.